Saˍsaˍnaˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha geh lo ve biˇ lawꞈ ve awˬ bon shiˉ hk'a peu-eˬ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ cawˬ piˇ la piˇ-oˆ tehꞈ, laꞈ k'awꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. 2025 hk'awꞈ March ha pa 21 shiˉ lehˬ, ngaˬ hui Law Eˉ ka tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ naˆ dawˇ nawˇ shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ le te laˬ jaw ve hk'a shuˍ, chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ naˆ awˬ pon bon lawˬ laˇ ve leh, ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ naˆ te tawˆ laˇ taˍ ve bon maˍ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le ha lehˬ bon hkawˇ awˬ pon awˬ g'aˇ g'a ga keu laˇ leh, hpu taˇ shiˉ taˇ taˇ fuiˍ laˇ tuˬ awˬ pon yawˆ yan ve awˬ hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Peuˬ taˍ ve teˇ hk'awꞈ htaˇ, ngaˬ hui Law Eˉ ka tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ naˆ dawˇ nawˇ shinˉ nyi htaˇ g'a ve hpu taˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, 72,000 hpaˆ cawˬ ve pa taw, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ naˆ loˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te leh laˬ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, chi teˇ hk'awꞈ htawˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma liꞈ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ bon hkawˇ leh saˍsaˍnaˍ kanˉ awˬ pon k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ tuˬ, bon lawˬ laˇ tuˬ, hpu taˇ shiˉ taˇ teˇ hpaˍ taˇ laˇ tuˬ leh, bon hkawˇ htaꞈ na leh awˬ g'aˇ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon yawˆ yan ve awˬ hk'aw k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hk'awꞈ hk'aw po ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ naˆ dawˇ nawˇ shinˉ nyi te htaˇ, bon lawˬ laˇ tcuh gaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ lehˬ, naˍ baꞈ teˇ, Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ saˍsaˍnaˍ 150 hk'awꞈ ve 2025 hk'awꞈ htaˇ biˇ tuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, maˇ mvuhˇmiˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hoˆ zuhˉ taˍ ve awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve ha lehˬ bon hkawˇ maˇ gaˬ sheˍ ve hk'aˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ha lehˬ bon hkawˇ bvuhˬ zuhˆ k'ai g'a tuˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui caˇ laˇ g'awˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ bon hkawˇ maˇ gaˬ sheˍ ve hk'aˆ teˇ hpaˍ lehˬ, 340 hk'aˆ hpaˆ cawˬ sheˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, naˍ baꞈ nyiˇ, ha lehˬ bon hkawˇ loꞈ-e gaˬ tuˬ haˍ jaˇ chehˇ ve hk'aˆ teˇ hpaˍ lo ha lehˬ bon hkawˇ loꞈ-e gaˬ tuˬ G'uiˬsha yehˬ miˉ hpaw laˇ tuˬ awˬ pon bon g'a lawˬ laˇ sheˍ. Shehˆ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon caˬ g'euꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma maˇ maˇ tawˆ la leh, chiˇ aꞈ kanˉ te k'ai laˇ g'a tuˬ awˬ pon, awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha peu laˇ tuˬ awˬ pon bon g'a lawˬ laˇ sheˍ. Awˬ, chiˇ aꞈ leh kanˉ te chehˇ ve ha lehˬ bon hkawˇ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ nyi ma yeˬ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo beˬ ve lawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ leh, coˇ caˇ chiˇ aꞈ kanˉ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ sheˍ. Ngaˇ, ha lehˬ bon hkawˇ hk'aˆ htaꞈ ga chehˇ ve chaw, ga chehˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ leh ga chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ leuˉ leh hk'a biˇ hk'a lawꞈ hk'a dehꞈ ga piˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon bon g'a lawˬ laˇ sheˍ. Hkawꞈ, ha lehˬ bon hkawˇ awˬ hk'aw maˇ nawˇ la sheˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le teꞈ la nawˇ la leh, ha lehˬ bon hkawˇ leh saˍsaˍnaˍ kanˉ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon bon g'a lawˬ laˇ sheˍ. Suhˍ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ htaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e te k'ai g'a tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tiˉ tawˆ la piˇ lawˬ tuˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ tuˬ awˬ pon yawˆ yan leh shiˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi teˇ hk'awꞈ ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ naˆ dawˇ nawˇ shinˉ nyi htaˇ, teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh na yuˬ-a veuˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ ve 28, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ ve 28, ka naˆ 18 leh 20 hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ hui geh jiˆ laˬ leh k'oˆ ve, Mvuhˇ naw ma hk'oˆ leh miˬguiˬ hk'oˆ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ peuˬ. Hk'e te leh, nawˬ hui k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˆ. Awˬ pa, Yaˇ hpu leh Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hawˉ lo yawˇ hui htaꞈ baˆtiˆzaˬ piˇ-oˆ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ na yuˬ leh te tuˬ yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Lawˇ peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'aw taˍ ve Liꞈ hpu taw chi htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi k'ai gaˇ ve awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a loˍ cawˇ ve ha lehˬ bon hkawˇ hpehꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ a loˍ cawˇ ve ha lehˬ bon hkawˇ hpehꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ ka naˆ ve 2 ka naˆ 8 te leh 9 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui coˇ caˇ leh te yuˬ taˍ ve pa taw g'a ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui puiˉ jaˇ cheuˬ jaˇ leh yonˍ hehˉ jaˇ leh daꞈ ve kanˉ te ve g'a ve htaꞈ pa taw g'a ve kaꞈ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw ceh tiˉ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e haꞈ pehnˇ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon chi htaꞈ g'a taˍ peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui lehˬ awˬ bon chi awˬ hk'aw lo ceh nyi hk'aˇ suh ha lehˬ chehˇ leh, chi awˬ hk'aw lo ceh pyawˬ chehˇ tuˬ laˇ k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ caˇ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ heˆ ve awˬ lawn Eˇfeˇsuꞈ ka naˆ ve 2 ka naˆ ehˉ 10 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ te ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve hk'e te leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ la piˇ lawˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha lehˬ heuˆ gaˇ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, daꞈ ve kanˉ oˇ ve aˬ htoꞈ ma le k'awꞈ caˉ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ maˇ g'a sheˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ la leh, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a la tuˬ, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon chi htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, daꞈ ve kanˉ htehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ cuˬ nyi k'o, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ tehꞈ shiˍ leh haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ caˇ leh kaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, chi hk'e le shu co ha g'a tuˬ, shu htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ tcuh taˉ laˇ ve awˬ lawn g'aw taˍ peuˬ ve Maꞈhtehˍ ka naˉ ve 28, ka naˉ 18 te leh 20 awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi lehˬ, yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le teˇ geh hpawnˬ cuˬ taˍ leh awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ te taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ taˉ laˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ chi htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, hpehꞈ lu pawehˇ te ve maˇ heˆ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yeˬ chehˇ a ve lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon ceh maˇ heˆ. Awˬ nu ve chaw awˬ pon hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ha lehˬ ve bon hkawˇ hpehꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Te chehˇ ve leh hpehꞈ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e pui daꞈ le tehꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, te chehˇ ve k'oˆ ve lehˬ, awˬ tcuhˉ kaˍ cawˬ ve yoˬ. Nyi ma cawˇ laˇ k'o te, nyi ma maˇ cawˇ laˇ k'o maˇ te. Te gaˇ laˇ k'o te, maˇ te gaˇ laˇ k'o maˇ te ve, teˇ taw te teˇ taw maˇ te ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hpehꞈ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ chi hk'e ceh maˇ heˆ-oˬ. Yawˇ yeˬ chehˇ a ve hpehꞈ chehˇ a ve hk'a peu-eˬ lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ tcuhˉ kaˍ maˇ cawˬ leh awˬ hk'e awˬ hk'eun caˆ lonˉ te leh, ha lehˬ bon hkawˇ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ law g'a k'oˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ chehˇ a ve kaꞈ, ha lehˬ bon hkawˇ bvuhˬ tawˆ la piˇ chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ lehˬ, ha lehˬ bon hkawˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, k'awꞈ caˉ leh Liꞈ hpu hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ 36 te leh 38 awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ca tiˇ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ k'o, g'euꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, tiˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ k'o hpehꞈ, maˇ hpehꞈ k'o g'euꞈ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 9, ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, a ciˉ ceh tiˉ sheˍ k'o, a ciˉ ceh tiˉ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ chaweh sheˍ k'o, maˇ chaweh g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e chehˇ te chehˇ ve le k'oˆ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ yeˬ chehˇ a tcuh laˇ ve lehˬ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ha lehˬ guiˇ chehˇ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ leh, ngaˬ hui htaꞈ pa taw shu ha lehˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ tuˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ chi bvuhˬ zuhˆ k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha a loˍ cawˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a loˍ cawˇ leh, cawˬ yeˬ chehˇ tcuh laˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh, oˉ k'oˍ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai taˉ laˇ ve awˬ hk'aˇ suh k'ai ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te tcuh taˉ laˇ ve yawˇ a loˍ cawˇ ve kanˉ htaꞈ teˇ yanˇ le le te chehˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ yeˬ chehˇ a ve lehˬ, ha lehˬ bon hkawˇ awˬ pon hpehꞈ leh, ha lehˬ bon hkawˇ chi shaˍ te k'o shaˍ bvuhˬ zuhˆ k'ai pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi shaˍ te k'o shaˍ maˇ la tuˬ, awˬ leh meuˇ miˬguiˬ teˇ maˬ lonˉ awˬ hk'oˆ lo hk'a chehˇ ve chaw yaˇ hk'a peu-eˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ lawn, Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ lonˉ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e le ha lehˬ bon hkawˇ hpehꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ lehˬ, shaˉ hkiˆ hkanˍ paˍ hu tawˆ ve hk'aw, ha lehˬ bon hkawˇ hpehꞈ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ tuˬ loˍ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ, Nawˬ hui lehˬ mvuhˇ leh miˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 24, ka naˉ 48 awˬ hk'aw lo k'oˆ piˇ taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ haˉ chaw k'oˆ piˇ leh chaw hpehꞈ la ve maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ hk'a dehꞈ yuˬ leh maˍ piˇ shawˉ piˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ tcuh ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yawˇ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh shehˆ hk'awꞈ shehˆ baˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ te ve htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ jawˬ yuˬ tcuh ve yoˬ. Yawˇ maˍ ve htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ jawˬ yuˬ tcuh ve yoˬ. Yawˇ a shaꞈ teꞈ ve, yawˇ ve taˇ heꞈ htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ jawˬ yuˬ tcuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, tcuh peu piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e te tcuh peu piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, yawˇ hui puiˉ la cheuˬ la ve hk'aˬ hk'e ceh hpehꞈ ve htaꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi tuˬ awˬ pon g'awˇ lawˉ puiˉ lehˬ, mvuhˇ leh miˬ leh maˇ tcuh k'ai sheˍ. Maꞈhtehˍ ka naˉ ve 10 ka naˉ 5 te leh 8 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui htaꞈ chaw liˇ vaˇ liˇ shuˍ daꞈ ve, chaw ceuˬ hkawˇ shuˍ daꞈ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw lo mehˉ k'ai ve yawˬ htaꞈ ceh g'aꞈ ca tcuh sheˍ ve teˇ hk'ehꞈ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ha lehˬ bon hkawˇ te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma htaꞈ hu tawˆ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ haˉ chaw maˍ hpehˇ leh chaw oˇ veuˇ jaˇ kuiˬ awˬ k'ai tcuh ve maˇ heˆ leh, a shu yawˇ meuˆ daꞈ jaˇ ve awˬ ti hk'aw lo chehˇ a leh awˬ hk'e, yawˇ hui puiˉ ve ceuˬ ve hk'aˬ hk'e ceh taˆ la ve htaꞈ hk'a dehꞈ chaꞈ nyi sheˍ leh, loˍ sheˍ ve awˬ hk'ehꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga kaˍ biˇ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo k'ai tcuh tuˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ hkanˍ shehˍ ma hu tawˆ ve chi awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ la peuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui caˬ g'euꞈ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. G'euꞈ shehˍ hpaˇ i jaˇ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. Caˬ g'euꞈ shehˍ hpaˇ hu tawˆ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, ha lehˬ bon hkawˇ hpehꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ nuˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh ha lehˬ bon hkawˇ hpehꞈ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e, shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ hkanˍ shehˍ ma maˇ maˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon te piˇ tuˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi co-e awˬ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aˆ maˇ maˇ awˬ hk'aw k'oˆ laˇ chehˇ ve tawˇ teˇ maˬ lehˬ, ha lehˬ bon hkawˇ awˬ ti cawˬ ve yoˬ. Ga piˇ tuˬ ve chaw g'aꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, k'ai leh kanˉ te laˇ tuˬ chiˇ aꞈ laˇ ve i jaˇ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ, kanˉ te shehˍ hpaˇ i jaˇ ve htaꞈ mawˬ la peuˬ leh, Awˬ pa G'uiˬsha peu laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ pawˆ tiˉ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to lehˬ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'uiˬ htaꞈ hu tawˆ k'ai ve hk'e, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htawˇ teˇ toˆ peuˬ teˇ toˆ hu tawˆ k'ai leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ lehˬ shaˍ te k'o shaˍ biˇ zuhˇ la ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, oˇ teˇ co-e htaˇ lehˬ, ha lehˬ bon hkawˇ shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma te laˇ tuˬ awˬ pon, taˍ naˉ leh taˇ hehˇ leh hkehˍ ca tuˬ maˇ loˍ k'oˆ ve awˬ lawn k'o, yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le lehˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ puiˉ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi co-e ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve teˇ pawˆ le le lehˬ, shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ hkanˍ shehˍ ma hu tawˆ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ la peuˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˇ hu tawˆ piˇ-a k'o, ngaˬ hui ca maˇ g'a-oˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw teˇ htaiꞈ hu tawˆ peuˬ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ moˍ lonˉ hpaw taˍ ve Liꞈ hpu coˇ yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'ai leh hk'a dehꞈ henˇ tcuh jawˬ tcuh sheˍ leh awˬ hk'e, awˬ tehˬ awˬ na loˍ chehˇ ve ha lehˬ bon hkawˇ hk'aˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo peu k'ai leh, kanˉ te tcuh tuˬ, chiˇ aꞈ tcuh tuˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ taˉ laˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve pa taw, haꞈ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ te shehˍ hpaˇ kanˉ te shehˍ ma maˇ maˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui hu tawˆ yaˇ gaˬ peuˬ lawˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ taˉ laˇ ve awˬ hk'aˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, hu tawˆ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui tcuh peu ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ bon hkawˇ hpehꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon g'a te ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ha lehˬ bon hkawˇ hpehꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve lehˬ, yawˇ hk'aˇ hu tawˆ ve hk'a peu-eˬ yawˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ k'awꞈ g'awˬ tiꞈ-a leh, yawˇ ceh tiˉ yehˇ k'ai tuˬ awˬ pon te ve maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ shawˉ piˇ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ yawˇ awˬ paˇ neˇ lo tiˉ chehˇ tcuh tuˬ awˬ pon yawˇ g'awˬ tiꞈ-a ve maˇ mawˬ k'oˆ ve, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ leh shiˍ la puiˉ la ve teˇ yanˇ htaˇ k'ai tcuh ve yoˬ. Yawˇ hk'aˇ yawˇ k'ai tcuh leh te puiˉ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'aˇ yawˇ te k'ai tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ hpeh teh taˉ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ taˆ k'oꞈ-e ve k'oˆ lehˬ, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ piˇ-a ve ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ chi htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, kanˉ hk'a dehꞈ aꞈ piˇ ve hk'e le, kanˇ paˆ kaꞈ hk'a dehꞈ aꞈ piˇ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 21 ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ leh miˬguiˬ hk'oˆ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ piˇ laˇ peuˬ k'oˆ ve, yawˇ htaꞈ piˇ laˇ peuˬ leh yawˇ g'a taˍ peuˬ ve kanˇ paˆ oˇ ve yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ aꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo kanˉ kaꞈ aꞈ piˇ leh tcuh peu ve htaꞈ te ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'a tcuh ve hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ vuiˬ hk'a dehꞈ yuˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Kanˇ paˆ piˇ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui geh teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ k'ai ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hui loˍ kuiˬ cuˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ vuiˬ yuˬ piˇ ve awˬ lawn k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui tcuh peu ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ vuiˬ awˬ hk'aw chehˇ leh ha lehˬ bon hkawˇ hpehꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui tcuh peu taˍ ve chaw htaꞈ tcuh peu-oˬ leh peu-oˬ k'oˆ ve maˇ heˆ leh, yawˇ aˬ htoꞈ ma loˍ kuiˬ cawˬ ve, yawˇ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ aˬ htoꞈ ma loˍ kuiˬ cawˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'aꞈ nyi ve awˬ hk'aw ga piˇ tuˬ loˍ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ ve chaw geh teˇ geh tcuh peu chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ te chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, g'a hpfuhˇ shaˉ hpfuhˇ piˇ ve ceh kaꞈ maˇ heˆ leh, yawˇ ve awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ ve loˍ kuiˬ cuˇ kuiˬ htaꞈ g'a ga piˇ ve, yawˇ ve nyi ma htaꞈ caˉ daꞈ ve loˍ kuiˬ cuˇ kuiˬ htaꞈ ga piˇ ve leh, yawˇ ve co ha htaꞈ caˉ daꞈ ve loˍ kuiˬ cuˆ kuiˬ htaꞈ ga piˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ bon hkawˇ te tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e te te leh awˬ hk'e ga piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ bon hkawˇ te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma htaꞈ ga piˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to htaꞈ te piˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn, Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 10 kaˉ naˉ 42 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo i jaˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ g'aˇ iˉ kaˆ gawˬ te kawˆ tawˍ piˇ ve kaꞈ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ co tiꞈ ha tiꞈ ve caˇ laˇ awˬ hk'aw maˇ mehˉ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ, chi lehˬ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lehˬ i jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ ve shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ i jaˇ ve chaw hk'e le hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yeuˉ leh k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ leh, yawˇ hui htaꞈ hk'a te piˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ te piˇ chehˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ tcuh peu ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ vuiˬ hk'a dehꞈ yuˬ piˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ htaꞈ tcuh peu ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui loˍ ve awˬ vuiˬ htaꞈ yuˬ piˇ tuˬ, yawˇ hui nyi ma g'aˇ maˇ g'a i tuˬ, teˇ hkui teˇ hkui yawˇ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve, yawˇ hui geh k'ai leh awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ piˇ ve hk'e le, yawˇ hui te chehˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ loꞈ nyi leh, yawˇ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ aˬ htoꞈ ma loˍ chehˇ sheˍ ve, yawˇ hui hk'aˆ hk'aw loˍ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ ga piˇ ve awˬ hk'aw lo te k'ai tuˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ taˉ laˇ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve lawˬ. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ tawˆ leh te chehˇ ve maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ na g'a tcuh laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, haꞈ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ha lehˬ bon hkawˇ shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ htaꞈ k'o, awˬ htaiꞈ nehˬ jaˇ ve, i jaˇ ve tehꞈ maˇ shawˍ leh, ha lehˬ bon hkawˇ shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yeuˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chiˇ aꞈ leh kanˉ te laˇ chehˇ ve shaˍ laꞈ lonˉ shaˍ laꞈ ma lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a shuˍ awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ hk'aw te piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ te piˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 40, 41 awˬ hk'aw maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a te piˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, yawˇ htaꞈ peu laˇ shehˍ hpaˇ Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ te piˇ ve hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn Liꞈ hpu ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ tcuh peu ve, ga piˇ ve, te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma le, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ yuˬ leh ga piˇ tuˬ loˍ sheˍ ve le k'oˆ ve, ga piˇ ve shaˍ shaˍ naˍ kanˉ awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi k'ai gaˇ ve yoˬ. Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ tuˬ ngaˬ hui yawˇ hui awˬ pon bon lawˬ piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Bon lawˬ ve lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le te puiˉ te hpehꞈ ve te g'a ve, ha lehˬ bon hkawˇ awˬ pon loꞈ e leh awˬ puiˉ keu g'a ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon lawˬ ve lehˬ, ngaˬ hui te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha te laˇ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ piˇ ve kaꞈ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo te k'ai g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw aꞈ piˇ ve awˬ lawn htawˇ hpehꞈ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve shaˍ laꞈ lonˉ Billy Graham, yawˇ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ haiˉ teˇ kaꞈ chaw awˬ hinˉ awˬ meunˍ g'aˇ pa k'ai g'a ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh na nyi piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo bon lawˬ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Billy Graham yawˇ bon maˇ maˍ sheˍ htaˇ, teˇ haˉ kaꞈ taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ kaꞈ bon lawˬ ve caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ piˇ ve yawˇ ve ceˇ caˬ awˬ yanˇ chi teˇ ha g'aˇ teˇ ha g'aˇ chi awˬ caˆ maˇ cheˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hkui tcuhˉ teh leh bon lawˬ piˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ nyi htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ k'aw jaw g'uˇ suhˍ lo tawˆ e leh bon maˍ ve teˇ pawˆ le, k'aw jaw hk'awꞈ nawˉ paˇ lo htawˇ kaꞈ, yawˇ ve ceˇ caˬ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ yawˇ geh teˇ geh laꞈ sheh caˉ leh, yawˇ ve bon kanˉ awˬ pon bon lawˬ piˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi hkui tcuhˉ teh leh bon lawˬ chehˇ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le te puiˉ ve bon lawˬ ve laꞈ caˉ chi htaꞈ cuˇ leh ha lehˬ bon hkawˇ bvuhˬ zuhˇ k'ai tuˬ awˬ pon, ha lehˬ bon hkawˇ te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ g'a tuˬ, ha lehˬ bon hkawˇ te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma teˇ hpaˍ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo a lawꞈ lawꞈ ha lehˬ bon hkawˇ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon bon lawˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui hpu shi mawˇ jeˬ ga piˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma geh laꞈ sheh caˉ leh te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le bon hkawˇ maˇ maˍ puiˉ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ha lehˬ bon hkawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo chehˇ maˇ g'a k'oˆ htawˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ shiˉ awˬ ka awˬ bon awˬ shiˉ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ bon awˬ shiˉ oˇ ve htaꞈ yuˬ leh ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve, taˇ piˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ yawˇ sheˍ chehˇ ve hk'e hpehꞈ leh, ha lehˬ bon hkawˇ te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma geh teˇ geh ngaˬ hui g'a ga ha lehˬ tuˬ, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ ka tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ha lehˬ bon hkawˇ te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma teˇ hpaˍ g'a chehˇ ve awˬ ti lehˬ, ngaˬ hui yawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo ve yawˬ moˍ maˇ heˆ. Venˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ kaˬ lo g'a ca chehˇ taˍ ve yawˬ ehˉ hk'e le hpehꞈ ve awˬ lawn, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve hk'a shuˍ, yawˇ hui nyi ma awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve yoˬ. Chaw law vaˇ law caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ lo kawˆ kuiˬ hkiˉ kuiˬ cawˬ ve awˬ kaˬ lo yawˇ hui g'a chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, nawˬ ceh tiˉ maˇ heˆ awˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ piˇ lawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui yawˇ nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ, chaw law vaˇ law hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ, puiˉ ve shiˍ ve awˬ hk'ehꞈ teˇ hpaˍ mvuh la tuˬ awˬ pon lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui tcuh peu leh ga piˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ k'aˉ htaꞈ, ha lehˬ bon hkawˇ shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma geh teˇ geh te chehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ tcuh gaˇ ve lehˬ, ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ ve ceh maˇ heˆ leh, ha lehˬ bon hkawˇ hpehꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ bon hkawˇ te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ nyi ma cawˬ chehˇ leh, yawˇ hui htaꞈ ga piˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Tawˇ tawˆ loꞈ loꞈ ve teˇ pawˆ le le ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ ve shaˍ laꞈ pa shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ htaꞈ a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, a shu yawˇ ve yehˬ k'a hk'aw haꞈ yuˬ leh ga piˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hui hk'aˬ k'ai kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ meh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ pfuhˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ yeunˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ la piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'aw taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu leh awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a loˍ cawˇ ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na yawˇ ve awˬ to hpehꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ chehˇ ve k'o, ngaˬ hui hk'a hpehꞈ chehˇ ve leh ngaˬ hui hk'a te chehˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, ha lehˬ bon hkawˇ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e htaˇ, ngaˬ hui k'ai ve laˬ ve chehˇ ve cawˬ ve te ve hk'a peu-eˬ lehˬ, daꞈ ve kanˉ te chehˇ ve hpehꞈ leh, ngaˬ hui htaꞈ pa taw shu Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ la ve hk'a shuˍ shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ha lehˬ bon hkawˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui huˉ yeˬ leh te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a henˇ g'a jawˬ yuˬ taˉ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui lehˬ ha lehˬ bon hkawˇ leh shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ hu tawˆ chehˇ ve, shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ hkanˍ shehˍ ma htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ hu tawˆ leh yuˬ uiˍ yuˬ mvuh piˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Ha lehˬ bon hkawˇ leh shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te shehˍ hpaˇ kanˉ te shehˍ ma, shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ hkanˍ shehˍ ma teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ caˆ maˇ cheˆ tcuh peu chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Kanˇ paˆ kaꞈ hk'a dehꞈ aꞈ piˇ leh, yawˇ hui htaꞈ hk'a dehꞈ shaꞈ biˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo tcuh peu leh awˬ g'aˇ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw kanˉ te k'ai g'a piˇ lawˬ ve htaꞈ te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui tcuh peu taˍ ve chaw teˇ hpaˍ kanˉ te mehˍ kanˉ te pyawˬ tuˬ kanˉ te g'a tuˬ awˬ pon, awˬ to nyi ma co ha htaꞈ caˉ daꞈ ve loˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ga kaˍ biˇ piˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ peu laˇ leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ hpehꞈ tawˆ la tcuh laˇ ve shaˍ shaˍ naˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ maˇ yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui htaꞈ pa taw miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ a loˍ cawˇ leh, miˬguiˬ hk'oˆ teˇ hkui teˇ yanˇ chehˇ taˍ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ ve kanˉ htaꞈ te k'ai tcuh laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le lehˬ, ha lehˬ bon hkawˇ leh shaˍ shaˍ naˍ kanˉ awˬ hk'aw lo teꞈ la nawˇ la chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ g'aˇ le ha lehˬ bon hkawˇ leh shaˍ shaˍ naˍ kanˉ awˬ hk'aw teꞈ la nawˇ la leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ hpehꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ, ha lehˬ bon hkawˇ hpehꞈ chehˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, ha lehˬ bon hkawˇ hpehꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ leh, shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ hkanˍ shehˍ ma htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ caˆ maˇ cheˆ hu tawˆ chehˇ ve, awˬ caˆ maˇ cheˆ tcuh peu chehˇ ve, kanˉ aꞈ piˇ chehˇ ve leh, awˬ caˆ maˇ cheˆ ga piˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, g'a kaˇ ve bon hkawˇ g'a kaˇ shehˍ hpaˇ g'a kaˇ shehˍ ma, nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ, nawˬ ve awˬ ha hpu peuˬ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aw nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ la piˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh hk'aw G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ.